Witam Państwa, Passat W5 FL 1.9 130 w automacie. Wypada zapłon na czwartym garze. Pompa wtryski. Bardzo ciężko rano pali. Trzeba go z minutę kręcić, żeby odpalił. Na pierwszy rzut oka powinno być uszczelnienie na pompowtryskiwaczach wymieniane, tak? Ale jeszcze tutaj, żebyśmy sprawdzili, podłączamy pod masowy cęgi na wiązce pompowtrysków i patrzymy, czy wszędzie jest sygnał. Sygnał wszędzie jest. Dlaczego podłącza pod masowy? Bo od razu widzę wszystkie cztery. Tak? Także elektrycznie pompowtrysk jest na pewno sprawny, bo sprawdzałem każdy przewód. Po każdym przewodzie zapinałem cęgi i wykres oscylogram był za każdym razem bardzo do siebie zbliżony, podobny. Ale na komputerze, proszę bardzo, 2.9. Co będzie? Passata ciąg dalszy, wymienione tylko uszczelki na pompowtryskach. Wszystkie pracują, a korekty pyk. Nie ma tragedii. Skóra chodzi równo, korekty wiadomo. Dążą do zera. Suma korekt powinna równać się 0. Równa się 0. Sterownik do tego dąży. I teraz tak, bez oscyloskopu byśmy nie byli w stanie sprawdzić, czy wtryskiwacz dobrze pracuje. Czy wartość napięcia, czy oscylogram prądu jest prawidłowy. W sterowniku możemy tylko podejrzeć poprzez komputer diagnostyczny korekty na pierwszym, drugim, trzecim, czwartym cylindrze, bipy tak zwane, czyli czas otwarcia cewki, jak cewka reaguje na podanie napięcia przez sterownik. No i co jeszcze? No i jeszcze jest tam jednej grupie w postaci cyfrowej jest pokazane, czy ten pompowtryskiwacz jest po prostu sprawny, tak? Ale to nam nie za dużo mówi o ich stanie. Także tutaj na jednym cylindrze jest troszeczkę wyższa ta korekta, ale do 2,5 czy tam do 3 jeszcze daleko. Jakiś dodatek do baku można trochę wrzucić, wlać, likimoli coś i na pewno to pomoże. Nie od razu wiadomo, ale może trochę przeczyścić układ paliwowy, tak? Dzięki i pozdrawiam.